Cuando Chiriguaira sintió amenazada su cabeza por el síndrome colonial, gritó indignado: ¡Yara, hijo de la valiente puta! Hoja de coca telúrica, arroja tu cálculo de probabilidades. Tiembla junto a los yatiris quechuaymaras, intérpretes sabios del universo. Dime tu sentencia. ¡Ajá! La vida es grande y hermosa cuando es natural. Natural. Oh nuevos Cristos indios, retorcidos por tus verdugos en esta inquisición de siglos, vuelvan a la vida. Agarra el sol en tus dos manos santas, bebe el agua bendita de manantial con cósmico frenesí. Ausculta tu histórico maíz, agárrate bien de la cintura educativa ancestral, apóyate bien del hombro cultural mundial. Mientras tanto, envanecido por el diploma y la medalla, menosprecias al hermano. Soberbia con y sin máscaras. Racismo graduado por el pigmento y el dinero. Voces supina. Síndrome colonial. Justificas la muerte con espíritu de secta, mientras cadáveres políticos buscan otra oportunidad para traicionar al hermano, para meter uña, para meter yuca, para decir borrón y cuenta nueva, para vender la patria. Síndrome colonial. Amorosos gobernantes de turno bailan guainitos, cargan niñitos, se ponen ponchitos, regalan caramelo a los cieguitos. ¡Qué vacilón! Consumismo que asfixia. Colorantes, preservantes, enlatados, etiquetados, sándwiches de monóxido,
claxon metropolita. Se meten por todos los poros y salen humeando por las orejas de Jerónimo. ¿Dónde estás, oh quinoa de mil colores? Mientras la telebasura se mete a mi casa sin ser invitada. Hombre robot caminando con Rambo sin rumbo. Sexo manipulado hasta la estupidez. Jeringas, humo y vasos etílicos van dejando su huella siniestra. Chorrea, brother, que viene la mancada. Déjalo limpio, coño.